we spin the block, hit the gas, hit the gas. Vi shvaćate koliko je lagano za voziti. Dobar dan i pozdrav svima, dobrodošli na još jednu recenziju. Danas napokon na kanalu imamo BMW-a GS-a 1250 Triple Black, jedinstven, zato što mogli ste vidjeti na uvodu, znači doslovno motor je pun karbona što ga čini unikatnim. Ovo je zapravo jedan idealan motor koji služi za sve one koji vole avanturu, a i za one kojima auto nije dovoljan da odu po namještaju IKEA. A zašto sam nazvao ovaj motor otac adventure motora? Zato što jednostavno ima nešto što ni jedan drugi motor nema i to sam spomenuo u onoj recenziji od 1200 Adventure-u, dakle onaj prijašnji model. To je naravno bokserov motor i zato ovaj motor nema konkurenciju, jer bokserov motor ima nisko težište, lijepo je balansiran i zato se tako savršeno vozi. Motor koji ima više Nm okretnog momenta, to je 143 Nm okretnog momenta, nego konjskih snaga kojih ima 136, a vjerujte mi to je i više nego dovoljno, ali to ćete vidjeti tek u vožnji. Motor ima 6 brzina, pogoni ga kardan, dakle nema lanac, što naravno znači da nema ni održavanja lanca, sprejanja, podmazivanja, čišćenja, osim da redovito mijenjate naravno ulje u kardanu. Što se tiče ovjesa, posjeduje ESU. Zašto ja nisam ljubitelj toga? Zato što za većinu vozača to će biti ok, dakle da se po uvjetima na cesti ovdje sam prilagođava. Ja nisam ljubitelj toga iz vrlo jednog jednostavnog razloga, jer se ne mogu priviknuti onda jel motor tvrd, jel motor mekan, jednostavno tako sam naučio, no to ne znači da ESA ne valja ili nešto slično, nego samo ja preferiram rađe ručno štelujući ovjes i samim time mi je puno jednostavniji i bolji za baratanje i za vožnju. Sjedalo, kao što ste mogli i pretpostaviti, toliko je udobno da jednostavno možete voziti satima i satima bez pauze i zapravo jedini razlog je zašto bi trebali stati na pauzu je taj što vam prijatelj sa drugim motorom ne može pratiti tempo. Udobnost, položaj vožnje, znači ko da držim bika za rogove i motor je stvarno masivan i tako se osjeća, a opet nekako neutralan, leđa su mi uspravno. Zapravo sve ono što jedan avanturist i želi od motora. Vozio sam ga malo prije nego sam počeo snimat i zapravo se stalno pitate jel BMW sakrija nekakav kauč u motor, jer ne možete vjerovati da motor može biti u stvari ovako udoban i to je ono što se meni najviše svidilo. Sic je jako spušten, inače je motor dosta viši i to se može vidjeti ovdje, pokazat ću vam kasnije malo detaljnije. Znači motor je dosta visok, to je meni možda jedan od najvećih problema, a to ću vam i demonstrirati zašto. Prednja guma je 120 17, a straga imamo 170 17, što znači da će nas vjerovatno pokušati izbaciti iz okuke van, ali tu će nam uvelike pomoć bokserov motor koji težište drži jako nisko. Ovjes Televeler, dakle to je BMW Vizum i koriste taj ovjes koji radi jako dobro već godinama i zapravo mislim da je ovo trenutno najbolji GS koji možete kupiti. Imali su puno opoziva, međutim kako su išli kasniji modeli tako su ih usavršavali. Tako ako gledate sebi kupiti jednog GS-a, gledajte da je šta kasniji model. 1300 sad ima 20 opoziva. Znači proće još nekoliko godina dok ga ne usavrše i dok ne dođu do savršenog motora. Tako da definitivno ovo ostaje za mene favorit. Zanimljivo je vodeno hlađenje koje ima amortizer volana, dakle to sve uvelike pomaže. A sad ću vam pokazati ovdje na tako reći poligonu zašto je ovaj motor toliko dobar. A sad bi više prestao s pričom i idemo se malo provozati. A sad će vam biti uskoro sve jasno zašto ovako govorim o ovome motoru. Pogledajte ovo. Vi shvaćate koliko je ovo lagano za voziti.
Znači ovo su te stvari gdje ovaj motor briljira bez obzira na svoje gabarite, znači ono skoro pa se možeš u mjestu okrenuti, evo pogledajte di ja sad stojim, znači ono čudo, baš čudo od motora. E sad ćete vidjeti kad ovdje dođe do problema. Znači stavimo ga u ler i recimo da sada padina dolazi ovdje na ovu stranu, dakle nagib je na nogaru. I sad vi dođete tu i stavite ga na nogaru. Ovdje ima sreće što je dosta nizak sic, pa sad imam polugu za odlijepit ga. Međutim, kad je motor onako visok, vi stojite dosta gore i ja bi sad trebao gore iz ovoga položaja se gurnit, a nemaš polugu i tu njegova težina dolazi do problema, a mi se sad idemo obući i provozat sa ovom zvjerkom. Koja je ovo bičina od motora, moj sinko. Jer vi shvaćate šta mi upravo vozimo sada? Tako da nemojte suditi ovaj motor dok ga ne probate, jer definitivno bit će vam žaj. Za vas koji tražite navigaciju za motor, imate baš posebno za BMW-a, imate i univerzalnu za sve ostale motocikle, tu je Carp You Ride. Kod za 35% popusta vam je dolje u opisu videa. ST Moto 50, to vam je popust od nekakvih 100 i nešto eura, tako da ako mene pitate, to je dobar popust. Ovdje čak vidite ovo kako se i kočnice, kad zakočite kočnicom, on vam odmah prikaže. Dosta dobar TFT display za BMW-a. Kako lipo, kako je motor linearan, to je strašno. Nice. Top, stvarno je gušt voziti ovaj motor, tu nemam šta reći. TFT display mu izgleda dosta dobro. Položaj sidenja, to je to. Znači u fotelji sam, ali sam zapravo na motoru. I sad je u dynamic modu, mislim da mi više od toga i ne treba, iako da budem iskren nisam baš ni istraživa te modove, zvuk. Pa mogu reći da je dobar iako su 2 cilindra, ali bitno da nisu 2 reda. Ja inače ne volim crne motore, ali ovom motoru to stvarno dobro stoji. Pogledajte vi šta se ovo naginje bolest. Sinko moj, ovo je ko da voziš neki tank od 300 kila, ali ide ko metak. Znači, zaštita od vjetra 10 od 10. Jebote kako dobro pada u zavoj, ovo je čudo. Fantazija od motora. Ali ono što se meni ne sviđa je šta malo možda mrvicu vozi sam. To mi se ne sviđa. Ono, vozite ga vi, ali dosta vam on pomaže. Moj Behi. Quick shifter i mjenjač rade besprijekorno. Jedino sad i malo osjećam vjetar, to je po laktovima. Ali dobro, to mi nije ništa čudno.
I dalje se vozi bomba. Zaštita od vjetra nema uopće, znači čak i sa mojom visinom. Mislim da je ovo dosta dobro. Težinu ne osjećate uopće. Na volan se treba baš priviknut, jer ovaj ESA volan funkcionira na jako čudan način. Jebote, le vidi ovo. Sinko, možeš naušnicom strugat u zavoju sa ovim motorom. Treba se navikniti na ovaj volan, jer ovaj elektronski jednostavno on ga sam podešava, kako vidite, preko rupa i onda nemate nikakav feedback sa ceste šta se događa. Znači vi prolazite preko rupa i nije vam jasno šta se događa, di su te rupe. Znači ono jako čudan osjećaj i barem za moj pojam, jel? Kako lipo ide motor. Znači ovo, ko nije proba, ja ga preporučam, znači ne 100, nego 1.000%. Baš 1.000%, naravno motor je opremljen i sa tempomatom i tako dalje, ovdje možete i ovjes namještat. Najteže se navikniti na taj volan gdje nemate u stvari nikakvog doticaja sa cestom i ne znate šta se događa, i to je možda po meni jedan od najtežih dijelova na koje se treba navikniti, dok ova recimo vožnja po zavojima a ide ko blesava. Tu se nema šta reći. Znači on sam lovi ove zavoje. Top. Motor je strašno stabilan i amortizer volana ima. Ne bi nikad htio imati crni motor, ali ovoga bi baš htio u crnoj boji. Iako onaj bijeli, to je plavo bijeli, oni pari još veći 10 puta od ovoga. Tako da to mi je isto malo čudno. Općenito sidit na tako visokome motoru. Znači jedinstven motor za onoga ko se želi gasirat, a i onoga ko želi putovat sa ženom, jer ovaj motor mu to stvarno dopušta. Osjećaju se rupe na gasu, zvuk je dosta dobar, naravno sa Krapovićem, ali i tvornički oni imaju poseban jedan ventil šta im daje zvuk, to je kao njihov patent, ali ne smeta meni ni Krapović, da pače draže mi je njega čuti. Sad ćete vi reći ovo ono, a ja ću vama sad pokazati kameru. Znači, pretjerali smo sa naginjanjem i ovako to izgleda. Ali dobro, bar leća nije stradala. Sve u svemu, evo sad ovo kad sam se malo sporije vozija, užasno je dole nogama vruće, ali kad si u čizmama i ovim kožnim gaćama vruće ti je sve jedno. Pogledajte ih šta vozi.
vi sad ovo. On stoji ko željeznica. Koja fantazija od motora. Samo što eto, meni ko ljubitelju starih motora, malo je dosadno, ali ga može iskoristiti stvarno masu zbog tih elektronskih pomagala, jer to mu stvarno dosta pomaže i zato je jednostavan za vozit, naravno jedan od razloga zašto je jednostavan za vozit. Nije ovo motor za mene, ja sam prenezreo da bi vozio ovaj motor. To će vama Barbaduje reći. Tako da eto, sve u svemu, meni je motor jako zabavan, grije iz njega, ima te neke vibracijice, zaštita od vitra brutalno dobra, tako da tu stvarno nema šta reći. Motor je jako linearan. Evo neki Kinez. Motor je jako linearan, mjenjač fantastičan. Mislim da su ovdje s ovim modelom stvarno usavršili BMW-a i tu nema puno priče. Samo ja mislim, kad bi se malo previše vozija s ovim, ja mislim da je vija preopasan po cesti. I zato puno ljudi me pita da zašto nisam nikad kupio Hayabusu. Zato što sam svjestan sam svojih mogućnosti, svog ludila, veliki jaki motori. Neko će reći, ma dobar sam njoj u glavi. Ma nisi ti prijatelju jak u glavi. Di sam ja ovo otišao? Palija sam put, moramo se vratiti tamo. Nisi ti prijatelju jak u glavi, to je sve super, dok ti vrave ne dođeš, imaš priliku za dat gasa. Onda nastaju problemi i zato ja nekako smatram, naravno ja opet govorim tu za sebe, da ja osobno još nisam spreman za ovako nešto vozit, jer jednostavno prebrzo bi se navika i onda bi počeo čini ludosti. Znači ja ne znam, vi kopčate da motor sad sam daje gasa i to ono, tako reći ko neki autopilot i stvarno je fora ojivo. I sad tek kad napravim ovo, on usporava. Mislim, kažem vam, jako dobar motor, a ja ću se sad ovdje okrenuti polukružno i idemo donijeti nekakav zaključak. Evo smo došli do kraja i još jedne recenzije. Meni je bilo jako zabavno, to moram priznat. Glavni dio šta puno ljudi pljuca po ovome motoru, zato što je kao postao nekakav statusni simbol. Ali mislim da ima i opravdani razlog zašto, jer je motor stvarno bez konkurencije, zaista poseban motor. Ima nešto što nijedan drugi nema, naravno ne pričam sad o BMW-ovoj radilici, tako te stvari, nego jednostavno je poseban na svoj način. Sad, ljudi nisu ga nikad probali, a ja vam garantiram kogod proba i sjedne na ovaj motor, oduševit će se prvo zato što Adventure je motor, a za one koji vole gas, vidjeli ste kako se dobro može provozati ovaj motor.
Motor koji je spreman za sve, osim da ga posudite prijatelju, jer vjerovatno ga onda više nećete vidjeti ni prijatelja ni motor. Dakle, vidio sam ljude koji ga voze i na laganom makadamu, ja bi ga koristio isključivo za lagani makadam jer stvarno je dosta težak da bi neko od nas amatera ovo vozio na off-roadu. Motor koji definitivno izgleda kada će osvojiti svijet ili bar parking ispred kafića sa još 2 dodatna bočna kufera, ponašanje na cesti, eksplozivnost, brzina, znači motor je stvarno savršen. Motor ima vrhunske kočnice, zaustavljanje i initial bite i dalje kad nastavljate kočit. Ovaj njegov shift što ima BMW, dakle stvarno vam pruža glatko mijenjanje brzina, znači nema osjeća trzaja i tako dalje. Neka negativna strana je što se osjećaju vibracije dole na nogama, na štafnama, na nekakvim određenim okretajima. Ne sviđa mi se i njegova težina u mjestu, dakle uvijek morate računati kako ćete ga ostaviti na parkingu, a ja to baš osobno i ne volim, jer ako ga ostaviš malo ovako, doduše s ovim sjedalom je to puno drugačije, jer dosta je nisko, pa onda imate polugu za dignit ga, ali na onome tvorničkom teško da bi to uspjeli. Glavni problem ovoga motora je što je skup, ne može si ga svako priuštiti, a čak i ako ga možeš priuštiti, onaj ko vam kaže da su jeftini za održavanje nisu, znači sve je skuplje nego na nekakvom običnom motoru, jer jednostavno to si platija kao i kod BMW auta. Međutim, ono što ovaj motor ne trpi i ako ga kupiš i nemaš novaca za održavanje, brzo ćete izdati i neće baš dugo trajati. Dakle, ovo su motori gdje se ne preskaču servisni intervali, trajaće 1.000.000 kilometara. Tako da mislim da to govori samo za sebe. Postoje motori koji su primjerci, koji su prošli i 400 i 500 tisuća kilometara. Znači ovo je motor koji bi ja odabrao za putovat sa ženom po svijetu. Još jedna negativna strana je ovaj elektronski ovjes, treba dosta vremena da se naviknete, jer vi uopće nemate nikakav feedback sa ceste i vi kad prolazite preko rupa nemate ništa ono da osjetite na volanu šta nije u redu, jer on to sve nekako ujednačava i onda ja u stvari uopće nisam svjestan šta se tu događa, tako da treba malo navike da naučimo na te poteze na volanu. Naravno, može biti problem grijanje iz mašine ljeti u gužvama i prometu, a kao što vidite širina je maloga smarta pa se nije baš lako provlačiti, pogotovo ako imate i bočne kofere. Što se tiče modova vožnje, ima i bezbroj, još samo čekam neki mod vožnje koji može izbjegniti komarca pri brzini od 90 km/h, samo se šalim. Znači stvarno dobro mu funkcionira ta elektronika ABS Pro. Ako niste znali, BMW ima ABS još od 90-ih, možda čak i 80-ih, nemojte me držati za rič. Cornering ABS, znači doslovno usri zavoja s 200 na sat, pukneš kočnicu puno i nećete ispraviti. Tako da to su jednostavno neke stvari što ovom motoru daju poseban osjećaj. Ako ga recimo usporedimo sa KTM-om, onim 1290 Adventure što sam ga imao, ovo je 10 svjetlosnih godina ispred njega, puno je glađi, podrška je puno bolja, znači možemo mi govoriti za BMW da on ima puno opoziva i tako dalje. Međutim, BMW nekako brine za svoje mušterije i sami ti opozivi su rješenja za probleme. Ovi motor ima puno potencijalnih problema kad je tek izašla, se nije znalo kako će se pokazati i na kraju se ispostavija jako dobar, tako da što se mene tiče, meni ovo ostaje otac svih motora, a vi dole u komentaru pišite šta se vama čini, ne zaboravite posjetiti ST Moto web shop i naravno Carp You Ride navigaciju za vašeg BMW-a ili bilo koji drugi motor i kod za popust je u opisu videa, a mi se vidimo sljedeći put. Pozdrav!